na kavu kod najboljeg frenda, kod kojeg uvijek imamo probe našeg benda. Da se dogovorimo za more kuda ćemo ići, motorom i GoProm po suncu ćemo pići. Dok sam pio kavu vidio sam novine, 24 sata iz najbliže trgovine. Listam si ja novine i jedem bonbon, a na strani 54 snimim Gans novi dron. Phantom trojka, to nama treba, da nas snima kak se kupamo sa vedrog plavog neba. Da zabilježi trenutke našeg ludog ljeta sa svojom super kamerom iz vinoga leta. Snimat ćemo videe i slike ćemo slikat, od sreće ako treba cijelo ljeto ćemo vikat. Kak da ga osvojimo, to sam se zapitao, snimit smiješni filmić, tu sam ja pročitao. Pjesmu ću napisati, a ti napravi ritam, jer dron je nama dvojici vrlo, vrlo bitan. Više nećemo morati snimat samog doma, da izgleda ko da imamo Gans novog drona. Sada čekamo 2. listopada, da u našem kraju veselje zavlada. Jer nagradnu igru mi ćemo osvojiti, od svih videa oni naš će izdvojiti. Želimo si dron već skoro 2 godine, zato nam poklonite naše drage noći.